Кавто иес весть тиринь ёнксонь виртнень ванстомга ды од ломантнень ёндо те тевентень мельявомга Саранонь территориальной лесничествась ютавты школань лесничестватнень ютксо слёт-тренинг. Темань поладсы Лина Буянкина. Молиця иестэнть школань лесничествань слётось юты вирень ванстыцянь чиденть икеле, кона тешкстави таштамконь кемготовоце чистэ. Васенце лесничестватне тонавтома заведениятнень юрсо пурназельть юннатонь вейсэндявкстнэнь, пиже патрультнень ды вирень вишка ванстыцянь звенатнень вельде. Периодичность, которая установлена для всероссийского слета тренинга, это раз в 2 года. То есть, чтобы дети не теряли вот эти вот навыки конкурентной борьбы на слетах, мы в своем территориальном лесничестве решили тоже раз в 2 года, но именно вот в эти промежутки проводить такие свои мини-слеты. Практически мартос мы выезжаем на четверю, уже конкретно путам пичкеть, елки нет путам, уже те верца. Потом акции проводим по сбору мусора, особенно на городской виртненеса. Потом, еще лья мероприятия, и практически, да, верца работа там мартос. Мордовиясо школань комсь ламо лесничества Саранонь вирень ванстомань кужосонть важодить ниле вирьванынть, ды эрьванть эйстэст ули эсензэ подшефной вейсэндявксозо. Секс пелькстытькак течи ниле командат. Эйкакштне иень перть анокстыть слётнэс пелькстамотнес, косо сави невтемс вирень ванстомань тевсэнть весе содамочист ды ёрокчист. Готовимся к разным конкурсам, изучаем пожарную безопасность, изучаем все виды лесохозяйственных деятельностей. Сажаем деревья на нашем школьном участке. Саранонь территориальной лесничествасо важодицятне кемить ламот вейсэндявксос совиця эйкакштнень эйстэ алтасызь эрямост вирень ванстомань тевентень. Лина Буянкина, Максим Спиридонов, Кулят.